Meugohlom na lamiet dek keunoe bang keudeh na dua boh lamiet ka laén, ka laén intonasi. Ban teulat beu goe di ureueng inong peugah mulai, "Inoe hak lôn bawa." Ka igat. Teulat that lagoe. Teukeujot-keujot ureueng agam. Tiep-tiep buleuen 'oh purnama ureueng agam. Lagi beureuti su. Meulada ureueng agam saba, yah na saba. "Inoe hak lôn bawa." Mampu balek lom. Ha. Ka kacau, hana geup na. Mantong ureueng inong nyang gét Teungku Istri, ha, deungoe beugét. Toh ureueng inong nyang gét nyang geupeugah lé Nabi, kon Teungku Istri peugah. Ureueng inong nyang gét bak agama. Geupeugah lé Nabi, "Khairun nisa allati idza nadharta ilaiha sarratka." Ureueng inong nyang gét, 'oh watée tangieng ateueh inong gata, menyenangkan hati gata, nyan ukuran inong gét. Menurut Nabi cuba. Kita yang hana ka dia baca-baca nyoe menurut artis pulan, menurut pendapat penyair pun ndak. Ini menurut Rasulullah. Toh ureueng inong nyang gét? Ya. Watée tangieng ateueh inong gata, seunang até gata. Sikap ureueng inong. Nyan keumeunan peurumoh Nabi. Watée neuwoe Nabi dalam peujuangan, bahkan ditiyeub keumeunang, dilek ramé-ramé, ditajeue keumeunyoe basa Aceh. Ha? Didustakan macam-macam lah. Watée geuwoe rumoh, masalah itu selesai semua. Lagée hana masalah. Karena bukan seunang até kalau ureueng inong. Beutah di samping Khadijah dan di semua istrinya. Nyang keujeuet, peue lom Khadijah sangat, sangat mahir, ya. Khadijah mahir that cara menjaga suami. Karena beliau sebelumnya sudah menikah dua kali. Kedua goe geumenikah yôh gohlom ngon Nabi Muhammad. Yang pertama ngon Atik, kedua ngon Halah. Dua goe menikah lhée boh aneuk miet. Lhée boh aneuk miet, aneuk yatim geupeutimang lé Khadijah yôh gohlom kawin ngon Rasulullah. Dudoe barô trok awak laén nyang lamar-lamar ngon dum, hana lé ka geutôp pintoe nyan. Meusidroe geuteurimong lé, nyang gagah perkasa, nyang muda, nyang tampan, nyang kaya, nyang kontraktor, nyang orator, hana deungoe-deungoe dum trok, mamandum lakée meu'ah. Hana geutem kawin lé. Lagée geuyue keubah, lagée geupeugah lé Allah meunoe, lagée, basa lagée kon basa pasti. Seolah-olah na geukheun lé Allah, Khadijah ka seb nyan meukawen beuh, soe-soe na lamar ka jeuet piôh. Na judo siat treuk, atau lam padum thon nyoe akan trok bak rumoh gata. Nyan lagée geukeubah meunan keu Nabi Muhammad. Makanya hana meukawen-kawen lé. Soe nyang trok deungon dua, teutap geutulak. Hai, teumasok tokoh ureueng kaya aja. Uqbah bin Abu Mu'aith, kaya, le beulanja, ha, geuteurimong. Ha, geuteurimong. Abu Sufyan bin Harb, na péng, ganteng, meupeungaruh ureueng, geutulak cit. Hai kaya bak droe keunan tu. Khadijah kaya that. Khadijah ureueng paleng kaya, Umi. Ha? Hana peureulée péng gob. Tapi nyang teungoh kalon-kalon toh ureueng nyang na kebenaran yang tidak pernah dimiliki oleh orang lain. Nyang keu bak Nabi Muhammad, nyang keu Nabi keudroe udeb. Teumasok Abu Jahal, na sit jak nyang lamar Khadijah. Geutulak cit. Han geutem. Berarti kon péng lah ulée Khadijah. Péng nak meudroe geuh. Nyang keujeuet jak, bék sabe-sabe, jangan selalu menilai uang, menilai orang dengan uang. Bék sabe menilai gob ngon péng tu. Hana mandum ureueng item meunan. Hina that. Ha, meunan. Jadi, seolah-olah ureueng-ureueng kaya nyan nyang lamar Khadijah geutem sabab le péng. Pat lom péng tu. Karena kawai kon ka kaya Khadijah. Dudoe geumeukawen ngon Khadijah, nyan keumeunan geubeuet peujuangan lé Allah Subhanahu wa Taala geubantu Nabi Muhammad. Bantu agama Allah Subhanahu wa Taala, nyan geujok judo. Ha, geujok judoh lah ngon Siti Khadijah. Geukalon lé peurangoe Nabi lé Khadijah, hantom geukalon bak ureueng agam laén, bak peumuda laén. Dak bohong, hana tom sulet, tanggong jawab rumah tangga, lemah lembut dengan istrinya. Tutur kata geujaga, hana marit, hana peureulèe hana marit. Oleh nyan Khadijah meunan cit, hana geupotong pembicaraan Nabi watèe teungoh peugah haba. Nyang meunan beujeuet keu contoh teuladan lé neudeungoe ceuramah malam nyoe, Ibu. Suami droeneuh teungoh peugah haba, nyan deungoe beugöt deungoe. Bèk jaweueb meunyoe kon peurtanyaan, meunyoe geuyue deungoe, ya deungoe mantong. Watèe keuneuk peugah haba neusambong, 'oh ka titék haba geuh nyan barô tasambong, nyan adab. Adab leubeh rayeuk deungoe. Walau tanyoe ureueng meuileumèe keudeh, meusé hana adab, kram-krum cara peugah haba meunan, ngon lakoe meunan, di lakoe meunan cit, ngon inong gasa. Ha? Meusé geuh nyan ureueng na ileumèe, tapi gasa ngon ureueng inong. Geukheun ureueng inong aju, peue na dibilang rukung. Kah jihan pakai. Untông na lôn kawé lôn, man teungiek-ngiek tinggai inan. Nyan meunyoe meunan kata-kata dari itu bit dari sidroe abah ureueng nyang na ileumèe, maka dia tidak ada adab. Maka watèe dalam praktek, dalam realita kehidupan, dak nampak akhlaknya yang menonjol, maka itu tanda tidak ada ilmu. Makanya ureueng além, meunyoe adab hana leumah, nyan geukira hana além, walau kana aliman, walaupun geuh nyan ureueng além. Nyang peunteng phon ileumèe. 'Oh ka na ileumèe ka tatu'oh cara beuradab. Watèe ka tatu'oh tanyoe ka na cara ka na ileumèe, maka muncullah adab. Adab hasil dari pelajaran ileumèe bunoe. Nyoe keuh nyoe jelmaan jih mi ayah nyang berbahagia. Nyoe payah tapeutimang. Nyoe geupeurunoe Khadijah, memang terajar Khadijah. Khadijah tidak pernah memanggil suami dari luar rumah. Dari luar rumoh, meunan sidroe syedara lôn ibu-ibu meutuah bak malam nyoe. Dari jarak jiôh, umpamanya suami teuh beungoh gohlom beudôh éh. Nyan payah tamong lam kama beungoh. Bèk teupeue lé gob. Bèk luwa di lagèe ureueng peugah pengumuman keudeh. Hana neubeudôh lé nyoe, ha? Hana malèe ngon mata uroe, ngon mata uroe malèe. Mata uroe ka cot idong, droe mantong neukuwit inan. Iteupeue lé gob, ndak ada adab tu. Bèk leubeh raya su tanyoe. Ngon suami meunan, ngon mak ngon yah meunan. Beulitreun volume suara tanyoe biuk nyan mak ngon yah. Jaga, beusopan. Jangan potong pembicaraannya. Ya, meunan. Nyan keuh meunoe hasil pelajaran. Keupeue ileumèe jai that nyang tapeubuet hana. Ileumèe hana pat boh ileumèe. Tapi hana cok teuladan lé gob. Ha, bèk gasa peugah haba. Supaya orang senang. Aneuk miet meunan cit ngon aneuk bèk gasa ibu. Jadi, maka jih supaya tanyoe bèk kasar-kasar ngon aneuk miet, mangat teucapai cita-cita, geupoles, geupoles ngon ileumèe, geujok bak dayah. Jok bak beuet. Ya, jadi, aneuk peumulia nyang peurintah Rasulullah, "Akrimu auladakum," muliakan anak-anakmu. Karena Nabi cukup mulia ngon aneuk geuh. Geuyue bak droeneuh, geuyue bak lôn, geuyue bak geutanyoe mandum. "Akrimu auladakum," muliakan anak-anakmu. "Wa ahsinu adabahum," baguskan adab mereka. Adab aneuk miet geupeurunoe bak geutanyoe. Oi, tanyoe hana mampu tapeurunoe, lagi-lagi ya serahkan ke pesantren. Mangat geupoles adab jih, deuh hasil. Sidroe ureueng chik akan senang apabila tutur kata anak-anaknya, cara berbicara lemah lembut, senang até. Péng habéh hana kira, hék keureuja hana peugah bak aneuk. Hék that kuat mita raseuki aneuk meutuah demi kah, hana peureulèe peugah nyan. Ha, malah tayue lé aneuk, "Na hék ayah?" "Biasa aneuk." Karena anaknya lembut. Pakon lembut, soe peulembut keunoe? Ileumèe. Ha, karena ileumèe nyan bak kata in, lam, mim, bak kata lam nyan teubiet lembut tu. Lutfun atau lutfi itu lembut artinya. Dari kata ilmu. Ha, benar. Jadi derajat ureueng ileumèe manyang, pai teubiet dari kata in. In singkatan daripada kata illiyin. Tempat yang manyang. Posisinya menjadi tinggi karena ada ilmunya. Ilmu yang bagaimana? Ilmu yang diamalkan. Ilmu yang berfaedah diamalkan. Manyang keudroe derajat. Dalam masyarakat manyang keudroe, bukan dia bikin-bikin sehingga geupeugah-peugah droe geupeuhayai. Ndak, ndak perlu. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Lheueh geubri kedudukan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila taamalkan nyan, nyang lhèe boh huruf nyoe, ilmu, ya. Nyang mim artinya mulki. Mulki kekuasaan, kerajaan, jabatan, geujok lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan mi, nyang geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Nyang keudua, ureueng inong nyang gèt geupeugah lé Nabi, "Wa iza amartaha ata'atka." Manakala kamu perintahkan istrimu, dia taat kepadamu. Nyan ciri ureueng inong gèt. Oh tapeurintah, hana bantah. Paléng-paléng tanyong alasan, ya biasalah. Hana bantah. Ibantah, watèe peurintah hana beutôi bak agama. Nyan cit bantah. Meuseu sidroe lakoe geumiyueb ureueng inong bak buah hana gèt. Agak menyimpang dengan agama, sehingga dia bantah. Bantah pun tidak boleh kasar. Tegas boleh dalam bidang agama, tapi hanjeuet kasar karena nyan suami. Lagèe tanyoe, lagèe tanyoe tateugah ureueng syik, kadang na geupeubuet nyang hana beutôi. Nyan cara peugah tetap payah jaga kesopanan, etika dengan orang tua. Nyang meunan hayeue ureueng syik, nyang meunan hayeue suami bak ureueng inong. Teuma karena perintahnya tidak baik, nyan hana wajib taat. Nyang meunan. Karena pakon? Karena geupeugah lé Nabi, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Hana taat kepada makhluk bak buet nyang maksiat kepada Allah, walaupun dia suami. Karena perintahnya tadi menyimpang, maka tidak boleh ikut. Namun cara bantah tidak boleh kasar, harus lemah lembut. Nyoe tatanan nyang geupeugah lé Nabi kepada geutanyoe supaya teungoh na faedah tapeugah maulid. Na faedah tanyoe taikot peue nyang geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keulhèe peurumoh nyang gèt, ureueng inong nyang gèt geupeugah lé Nabi, "Wa iza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Manakala kamu ghaib daripadanya, hana geutanyoe ngiring ureueng inong. Tatinggai ureueng inong di rumoh. Tajak tanyoe nyang mita raseuki, pokoknya hana meusapat. Seorang istri yang baik, dia tetap menjaga kehormatan dirinya. Hai jak keudeh keunoe, na suami nyang hana ilapor, hana izin, nggak boleh keluar rumah, hanjeuet teubiet. Ha, ipakat lé gob hai jak. Bak teumpat gèt, gob pakat hai jak, meunyo hana izin lakoe, pulang bak teumpat hana gèt. Nyan inong nyang gèt. Ya. Ya. Wa malika, dan dia tetap menjaga hartamu, harta lakoe. Amanah suami di atas segala-galanya. Nyan meunan ureueng inong nyang insya Allah leubeh mudah tamong syeuruga ureueng inong nyan singoh karena takzim keu lakoe. Sabab na seujarah ibu, sidroe ureueng inong sampai sakét yah ganggoe hana izin bak lakoe. Sampai meuninggai yah hana geuteumé kalon hana izin bak lakoe. Bak suami, kon han geuizin, hana gobnyan, kon brok akai suami. Hana palakée izin. Karena watée geuteubiet i rumoh geuamanah, hanjeuet jak sahoe dek, geucuba. Apapun keperluan kamu ndak boleh ke mana-mana. Watée jameun hana pat peugah, oh, suami ka geujak jiôh, nyoe keuneuk woe siat mak sakét, hana pat peugah, hana alat komunikasi. Sehingga trok beurita nyang seutôt ureueng syik droe sakét. Nyang na sedih, "Ya Allah, lôn sayang that keu ayah lôn. Tapi tentu saja saya takut dengan janji dengan suamiku, ya Allah." Nyang meunan. Jika nyoe hana beutôi, ya Allah, neupeumeu'ah lôn. Allah, Tuhan droe leubeh muphom kiban posisi lôn. Nyan, ie mata geuru, sayang keu ayah geuh. Tapi teuingat keu janji suami, dia tidak akan khianat karena dia sudah menjanji waktu akad nikah. Sehingga watée trok lom beurita bahwa ka brat ureueng syik droe. Nyan istilah geutanyoe ka geubaca Yasin hana lé. Ya. Teungoh geupintat. Ya, terima kasih geukheun bak ureueng nyang mé beurita. Gobnyan teutap jaroe meulakée bak Allah, "Ya Allah, ampuni saya. Satu sisi saya mencintai orang tuaku, tapi di lain sisi aku takut dengan janji dengan suamiku." Nyan ureueng inong na ileumèe. Sehingga ipandang lé ureueng hana gèt. Ureueng inong nyan hana sayang sagai keu ureueng syik. Igoe hana iteupeue persoalan. Persoalan nyang dialami lé ibu keunoe hana iteupeue. Nyang keujeuet dari tanyoe meunan cit. Peue nyang takalon, galon teuh lagèe nyang takalon, geupeuingat tanyoe lé Imam Ghazali. Apa yang anda lihat belum tentu seperti apa yang anda bayangkan. Bèk tabayangkan meurangkaho di tangieng seupeue-peue. Galon teuh. Nyan peue nyang geualami lé ibu nyoe hana iteupeue lé ureueng. Tapi nyang ka jeulaih lé ureueng nyan ka geukheun bak meurangkapeue keu ibu nyoe. Geukalon nyang lahé, pai mak yah meuninggai hana geuwoe. Sampai geuseumiyueb teungku hana trok. Han geujeuet woe. Kon salah suami. Suami hana geuteupeue bunoe. Karena sudah berangkat jauh mita rezeki. Tapi kemudian berita ini sampailah kepada Nabi. "Ya Rasulullah, meunoe sidroe ureueng inong kiban. Karena suaminya mengatakan begini, tapi watèe ureueng syik geuh nyan meuninggai, lagèe sampai meuninggai hana teumé woe, ya Rasulullah, kiban nyan?" Maka geujaweueb lé Nabi, "Berbahagialah bapak yang meninggai nyan." Berbahagialah bapak yang meninggai nyan, karena dia telah mampu mendidik anaknya menjadi anak yang patuh terhadap suaminya. Nyang geupeuphue ringan hukuman keu ayah, gara-gara aneuk nyoe göt. Nyang meunan, nyang keuleubeh ureueng syik. Suami demikian pula. Nyang meunan, ya. Jadi, lôn ulang lagi, inong nyang göt, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Dia telah selalu menjaga kehormatan dirinya dan harta anda. Amanah droeneuh nyang neukeubah bak ureueng inong nyan di atas segala-galanya, nyang meunan geukheun ureueng inong nyang jroh meunurot Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin berbahagia, yang ketiga iman, nyang keulhèe. Nyang keulhèe iman manusia. Ya. Iman manusia. Bunoe iman malaikat. Iman malaikat hana meutamah, hana meukureueng. Malaikat maut, umpamanya Malik Maut, geutueng nyawöng ureueng gampông Mata Ie. Soe geutueng nyawöng, soe nyang peurintah lé Allah. Hana geucok soe na galak geuh nyan. Umpamanya nyang sakét soe, yah tuan. Nyang trok ajai soe, meulintèe. Nyang brat sakét yah tuan. Bak tamong rumoh nyan kalon teuk, nyoe yah tuan cukôp brat. Nyang geucok meulintèe, meutacok nyoe-nyoe ju keudeh, bèk payah tabalek-balek lé. Ndak ada meunan. Nyan hana pikiran meunan malaikat. Kiban cit, nyang geucok soe geukeureuja, nyan meunan. Maka malaikat lagèe nyan iman geuh. Hana cupa, hana meutamah, dan sebagainya. Ka. Ureueng syik yang berbahagia, selanjutnya, iman, imanul insan, iman manusia, iman geutanyoe nyoe. Kiban iman geutanyoe nyoe, yazidu wa yanqusu. Kadang meutamah, kadang kureueng. Meujan-jan meutamah iman, teuh raseuki, göt iman. Hana paih raseuki, kureueng iman. Lagèe neupeugah bunoe. Peue bang teuabeuet malam nyoe? Alah, kon meudum, ka lôn pike kon jak kah aju. Pakon? Pandai na kalam minggu nyoe kumita raseuki kan, hana meurumpok raseuki. Kureueng sabe hana tom na laba. Nyan padahai tanyoe geuuji lé Allah Subhanahu Wa Taala. Beunikmat toh nyang hana beutôi ata Allah. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Nyan kon saboh nikmat, Pak. Walaupun nikmatin nyan, nyan isim mufrad. Karena geusandarkan ngon isim ma'rifah ikeue. Ya? "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Maka makna umum arti jih dan peue mantong nyang tanyoe miliki berupa nikmat nyan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kon sipeue nikmat, iman, Islam, nikmat ijad, nikmat imdad, nyang meunan nyoe. Kesehatan, lahé, batin dan sebagainya, nyan ata Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang hana beutôi toh udeb lé Allah. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat yang manakah yang kau dustakan? Kadang-kadang meurumpok péng 200 ribèe batang meukat. Iteng lé ngon, na raseuki ju bang uroe nyoe, 200 ribèe. Alhamdulillah, hai 200 ribèe peue péng? Nyoe péng 200 ribèe, meunoe-meunoe geupeugah péng. Kheun lé ureueng tanyong jih, "Meunyoe kon péng, neubi keu lôn lé, nyan pih han neubi." Watèe meurumpok 200, han trok 300. Singoh meurumpok péng 300 ribèe, han trok 500 meurumpok raseuki. Meunyoe lagèe nyan model trok ngon maté di hana, oh, syukur nikmat Allah. Hana teuingat di tanyoe na meurumpok raseuki uroe 200, deungon 100, deungon laén 50, deungon laén hana meurumpok raseuki, deungon laén rugoe geumeukat, deungon laén sakét idéh rumoh. Na teuingat. Meunyoe nyoe teuingat mi tanyoe sabe göt deungon Allah. Tanyoe mantong sehat tajak jaroe göt, gaki göt, ulèe göt, pikiran göt. Tapi na ngon nyang saboh leti ngon tanyoe, santeuet umu ngon tanyoe, nyoe geujak lé. Ka lapée. Enteuk geubeuet saleuem hana toh lé kheun. Kita tanyong, "Assalamualaikum," lu. Ba, meunang ju. Tadi kan? Memori hana gèt lé. Bu i rumoh ban ibi geulakèe bu lom. Ka boh bu keu lôn, hai ayah, isat nyoe boleh lôn bri bu. Ka boh bu. Nyan jak saweue nyan mangat ingat. Nyang keujeuet tu taingat nikmat Allah. Ha, meusti jeuet nikmat sehat. Jak rumoh sakét. Mangat neutoh dek na meuhai ata Allah, jak rumoh sakét. Peue boh rumoh sakét, nyang ngieng ureueng sakét. Ci jak rumoh sakét, beurangkapat rumoh sakét jih. Nan mata rumoh sakét hana paih ureueng dalam. Arti jih sakét mandum. Nyoe ureueng sehat peubuet ai keunan. Ilôn pi paluan rumoh sakét. Ban tatamong dalam ladôm puliah nafah ngon tem. Hai oksigen. Oleh tajak bak kama jih. "Assalamualaikum, Ibu." "Waalaikumsalam." "Peue sakét?" "Hai teubiet." "Trép ka hai teubiet?" "Ka sibuleuen." "Malèe ratus teubiet?" "Tengok tu, kan jeureugèe." Nah, ka isuk teulang lam jeureugèe, Ibu. Manyan, lôn tanyong bak droeneuh, lôn tanyong bak droeneuh. Na meuhai keuseuhatan peue hana? Meuhai. Na meukat keudè? Hana, nyang na meukat ubat. Sehat na meukat. Walaupun na tuléh apotek sehat, di sini belum sehat na meukat. Toh ata Allah hana paih lé. Ha? Beutingat deh cara teuh kadang-kadang. Maaf, bèk beungèh-beungèh, bèk na nyang teusinggung lah. Kadang-kadang kotoran mi meutuah ka geuboh lam jeureugèe. Ka payah peuteubiet luwa. Na teuingat ya? Geujak bak khauri, khauri hana paih. Jadi jak bak khauri dah buka nya, na undangan khauri uroe nyoe. Itu uroe nyoe, bèk tuwoe namanya jeureugèe. Entah jak bak kama saboh teuk dia, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Peue sakét, Pak?" "Ilôn teubiet iek sabe." Nyang jih teubiet iek, nyang nyoe teubiet sabe. "Ma peue watèe nitôh?" "Hana payah tôh, beureusin mantong teubiet iek." Hana bla-bla teubiet. Yang namanya sakit tidak enak. Nyoe meutai teubiet Allah Subhanahu wa Taala, coba taingat lé tanyoe insan. Keu nikmat Tuhan bak tuboh gata, nikmat Tuhan bri meucam-macam, Tuhan beuakai keu manusia, mangat taturi masen ngon masam, mangat tatuban gasien ngon kaya, mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum meusoe nyang peuna. Bèk 'oh na pangkat tuwoe keu Tuhan, san-san pangkat nyan meujipoh jeumba. Bèk 'oh ban kaya harta miliaran, san-san harta nyan meujipoh atra, padahai milék bandum harta nyan meusidroe Tuhan Azza wa Jalla. Neucoba tanyoe untuk pinjaman, neucok pulang baru tarasa. Bantu kata Allah Subhanahu wa Taala. Jadi watèe geubi gèt, alhamdulillah. Watèe hana neubi, hana masalah. Sabar. Sabar. Hana sapeue na ureueng nyoe sabar. Ayah, hana neupuwoe raseuki, hana sapeue na ureueng nyoe. Sabar geutanyoe, ureueng inong pih sabar. Hana mè-mè abah. Hana guam kheun nyang keu-keu. Droeneuh pajan atong na, ya. Watèe hana uroe nyoe beutingat baroe ban na, buleuen nyang ka u likot ban na, thôn nyang ka u likot na geubi lé Allah. Sigoe hana geubi, jaroe gaki meuteurapak. Makin hana geubi, makin yakin ibadat kepada Allah. Ya Allah, meunyoe nyoe cobaan dari droe neubi lôn beusaba, ya Allah. Ya. Neubi lôn beusaba, ya Allah. Geutinggai peurumoh Nabi Ibrahim, hana sapeue beukal. Tapi ketika geuteupeue nyan peurintah Allah, "Ibrahim, apakah Tuhanmu menyuruhmu berdemikian, Ibrahim, terhadap saya? Tega dan kubalon ngon aneuk mirah sinoe, Ibrahim, apakah ini perintah Tuhanmu?" "Iya, ini perintah Tuhanku." Ngon ié mata roh Nabi Ibrahim, maka ureueng inong pun senang mendengar. "Oh, kalau begitu saya ridha, Ibrahim, aku ikhlas. Karena Allah pasti tidak menyia-nyiakan kami." Maka kiban jeuet dudoe mi. Bak teumpat geukeubah, bak teumpat geukeubah peurumoh Nabi Ibrahim ngon aneuk Ismail. Bak teumpat geukeubah istri yang tercinta lam uteuen beulantara, makmur kemudian dan trok uroe nyoe menjadi kunjungan manusia dan menjadi, hadirin berbahagia, teumpat ureuëng menunaikan ibadah haji, terutama sa'i. Mandum na hikmah. Maka bék sagai-sagai tapike ka hana gét peue nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Oh watée Allah ka galak keu saboh kaum, kaum nyan geuujoe. Geuujoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Fa innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala watée ka galak keu saboh kaum, maka kaum itu diuji. Nyang lagée geuuji bansa Palestina syedara geutanyoe di Gaza. Trok babah aneuk miet, Allahu Akbar, la ilaha illallah, aneuk manyak-manyak ya hafai Quran tu. Cinta kepada agama Allah. Brat that ujian ureuëng nyan. Kita tidak tahu apa di balik itu hikmah dari Allah. Nyang jeulaih aneuk-aneuk manyak nyang hafai Quran lom ditimbak, membabi buta lé Yahudi. Galak that po. Pakon kapoh aneuk miet? Ditanyong lé Walid bak sidroe jenderal Israel. "Kenapa kamu bunuh anak manusia?" Ipeugah jih nyan hobi. "Killing is my hobby." Poh aneuk miet nyan hobi lôn. Hobi seumupoh. Nyang meunan geujok cobaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng nyan rida, maka Allah rida. Meunyoe ureuëng nyan murka, Allah murka. Wa in sakhita falahu sukhtu. Jadi, meunyoe tanyoe watée bak saboh-saboh watée seumayang na dumpeue na taat seucara lahé lah. Taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Deuk teuh kadang-kadang lam minggu nyan deuk hana sapeue na. Rida tidak? Meunyoe rida, Allah rida. Ya, faman radiya falahu rida. Soe nyang rida, maka Allah rida. Wa in sakhita falahu sukhtu. Manakala orang nyan, ureuëng nyan murka, Allah juga murka. Nyan meunan insya Allah. Geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang rida ateueh keuputosan peue nyang geupiléh lé Allah Taala sebagai hamba harôh geujeuet, harôh jeuet geupeuduek peudong lé Allah Subhanahu wa Taala. Harôh jeuet geuatô lé Allah, nyoe meunoe, nyoe meudeh dan sebagainya. Geuatô lé Allah Taala, baru tanyoe dikatakan sebagai hamba tidak merasa berat dengan apa yang telah dinyatakan berat dalam agama, sabab berat nyan hana geutamah-tamah lé. Lé geupeugah berat, ureuëng nyan nyoe berat, hana lé tamah-tamah berat. Nyoe ringan, hanjeuet peuringan-ringan. Nyan lagée na agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Kemudian iman geutanyoe nyang berbahagia, ada kala kuat, ada kala leumo. Pakon kuat, pajan leumo. Iman kuat dengan ketaatan. Nyan deuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ujeuen, sijuek, leupie. Karena iman berfungsi secara baik, payong na i rumoh. Cok payong teuka keunoe keu mama aneuk miet. Ayah hai ujeuen, maka jih lôn lakée payong. Ho meujak ayah, ka azan. Lôn tuan salat, seulagi lôn tuan mantong sehat. Ujeuen hana jeuet keu bala nyan rahmat Allah. Keucuali ka jeuet keu bazeue, ka jeuet keu azeub. Ujeuen rhot ubé-bé bau. Kreueh lagée batée, nyan bék tajak. Ha, nyang ban tajak. Meunyo hana tajak, malée deungon Allah. Pakon malée? Karena ureuëng nyan watée acok bantuan, meunan cit ujeuen leupah tajak. Ha, kan? Jadi hadirin yang berbahagia, berangkat, kan? Nyan iman meunoe berfungsi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi bak ketaatan nyan di iman kuat. Han goyah. Walaupun meurumpok bak jalan ngon Nabi ulée, nyan ujeuen parah laju. Hana ramé ureuëng di meunasah pun aja. Karena hana ramé pih tajak. Bék sayang meunasah. Bèk sayang meuseujid, karena meuseujid nyang hana ureueng peungon untuk ibadat, nyan meuseujid nyan teulah hidup bak teumpat nyan, bak gampông nyan. Nyang meunan pih. Sabab nyan kon bala geubri lé Allah, ujeuen. Nah, bèk sampai malèe teudeungoe tanyoe. Mai watèe acara pengumuman nyang hana ujeuen ngon helm, hana helm, ôn pisang, hana ôn pisang ngon payong, hana ngon tika, hana tika ngon rok aleumiet. Rok aleumiet ateueh ulèe dalat. Ya cok bantuan. Lagèe nyan ujeuen reudôh, gohlom ujeuen akan meutunyok-tunyok. Reudôh, kiban itam han jeuet tajak. Nya, nyan inan deuh bak iman. Berfungsi atau tidak iman, nyang keu nyan deuh dalam realita kehidupan. Iman bunoe hana deuh. Iman droe hana deuh, iman lôn hana deuh. Lagèe hana deuh angén. Sabab nyang deuh nyan Islam, bang, iman hana deuh. Angén hana deuh, nyang deuh nyan ôn kayèe meugerak. Jadi jeuet tarasa, na angén peue hana, jeuet tarasa. Meurasa jih na angén ngon hana. Meunyoe takalon deuh, han deuh takalon angén. Iman han deuh takalon, tapi jeuet tarasa. Pat tarasa? Watèe lahé menjelma, meupeubuet nyang Islam. Seumayang nyan adalah rukun Islam. Deuh tabuet karena iman berfungsi. Ata baten meunoe, ata meunoe, soe meunoe, nyoe keu nyata bak Islam. Maka iman kuat dengan ketaatan, iman leumoh dengan maksiat. Hana ipeubuet maksiat lé sidroe ureueng keucuali ureueng nyan ureueng leumoh iman. Ka, iman meutamah, ngon peue meutamah iman? Dengan ilmu pengetahuan. Maka iman peureulèe tapeusubur, tapeucahaya iman. Ngon peue tapeucahaya? Ngon ileumèe, karena ileumèe nyan cahaya. Al-ilmu nurun. Ileumèe nyan adalah cahaya. Meunyoe meunan iman peureulèe tapeucahaya, tapeucahaya dengan adanya ilmu pengetahuan. Maka lagi-lagi cukup brat fungsi ureueng seumeubeuet lam gampông, ureueng syik nyang berbahagia. Iman geutanyoe han saban sabe lagèe aneuk miet. Masa aneuk miet kiban iman, makin rayeuk makin iman, makin subur. Pakon? Karena meutamahnya ileumèe pengetahuan. Tetapi meunyoe ileumèe hana meutamah, nyan han. Beumeutamah ileumèe, karena ileumèe nyan beureukeun peusubur iman dan meutamah iman, hadirin berbahagia, dengan ilmu pengetahuan. Yang terakhir, yang keupeuet, iman kureueng dengan kebodohan. Dengan jahé geutanyoe, dengan bodoh manusia, maka tanda imannya kurang. Yang terakhir, yang keempat, hadirin berbahagia, bagian iman, imanul munafiqun, iman ureueng munafék. Iman ureueng munafék nyan hana tamah-tamah. Kiban cit? Hana meutamah jih. La yazidu wa yanqusu, kureueng sabe-sabe. Naudzubillah. Summa naudzubillah. Ya Allah, nyoe kamoe nyang hadir keunoe malam nyoe mandum, neupeujeuôh kamoe, ya Allah, daripada sifeuet nifak. Ureueng nyang munafék nyan hana meutamah iman, nyang na kureueng, meukureueng, meukureueng, meukureueng sampai maté bi ghairil iman. Ya, meunyoe ureueng munafék. Nah, jadi iman geutanyoe manusia wajarlah. Na ék, na treun jeuet. Beu ék, walaupun bacut-bacut ék jih, tapi ék makin treb makin gèt, makin gèt, makin gèt. Jadi gèt nyan dengan meutamahnya ilmu pengetahuan. Ureueng syik meutuah yang berbahagia. Dalam doa geutanyoe sabe tabaca, "Ilahi anta maqsudi." Oh Tuhan, droe maksud lôn, tujuan lôn, ya Allah. "Wa ridhaka matlubi." Nyang peureulèe tanyoe ridha Allah. Nyan nyang tamita uroe malam, nabi-nabi Allah juga demikian. "Wa ridhaka matlubi." Nyan nyang lôn tuntut, ya Allah. Lôn gadai bak droeneuh. "A'tini," oh Po meutuah, neubri keu lôn. Nyang permohonan. Peue talakèe? Mahabbah. Neubri keu lôn cinta, ya Allah. Mahabbataka. Cintamu, ya Allah. Sabab meunyoe ka geubri cinta Allah keu geutanyoe, nyan hana peureulèe ragu jih geubri syeuruga. Wa ma'rifatak. Dan taturi Allah, geutalakèe ma'rifah, ileumèe, supaya taturi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuntèe saja nyang berbahagia, untuk meuri, reutoh meuri, meunyoe Allah geukabulkan, meunyoe Allah galak keupada geutanyoe, meunyoe Allah geupeupakéh agama geutanyoe, ci roh tajak beuet, roh tajak meurunoe, sabab pakéh agama ngon le ileumèe, rot ileumèe. Geubri ileumèe. Kon alif tu. Ha, hana meucukôp keu alif. Ha, kiban cit, sabab alif hana alif-alif ureueng. Ha, habéh-habéh ileumèe. Ya, man alif nyang keu relatif. Ha, habéh-habéh jai that ileumèe Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi geuh ka teumasok ureueng nyang berilmu. Meunyoe han alif jih na desya, han. Han dosa ureueng hana alif. Nyang dosa peue jih? Hana meurunoe nyang desya. Sabab nyan peurintah nuntut ilmu. Terutama ilmu-ilmu nyang wajib ainiah. Nah, ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Beumampu taesakan Allah. Beumuphom tanyong wahdaniyah. Wahdaniyah zat, wahdaniyah sifat, wahdaniyah af'al. Bèk rôh meujampu-jampu, bèk rôh meuitikeuet nyang kon-kon keu Allah. Ha, peue lom kadang-kadang dipeugah lagoe, sab lé lewat ileumèe gob yôh. Allah Subhanahu Wa Taala bersemayam di atas aras. Ka keuneuk maté. Berarti teubayang bersemayam nyan, Allah Taala geuduek-duek idéh, istirahat-istirahat idéh, piôh-piôh hék idéh. Macam dum penjabaran. Ya, na piôh hék, peue Tuhan, peue hék, peue hék Tuhan. Jadi, hana bèk tapeugah lé ngon ileumèe tu. Ngon akai lé. Ngon akai meutai tulak. Allah hana meuhajat keupada teumpat, nyan geupeugah lam tauhid. Ha? Meunyoe Allah peureulèe keu teumpat, sunggoh saban ngon geutanyoe. Padahai nyan itulak lé ayat, "Laisa kamitslihi syai'un." Ha? Hana peureulèe Allah keu teumpat. Karena sebelum ada tempat, Allah sudah ada, dan tempat-tempat yang tidak ada itu kemudian ada, yang adakan yang tidak ada cuman Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah lah yang mampu mengadakan sesuatu yang tidak ada dan sesuatu yang belum ada, hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang lôn peugah cit, peugah pada tu. Cit tes macam. Nyan naleueng lé Allah dari hana beuna. Nyan naleueng. Ci neupeugah nyang beuntuk laén nyang kon naleueng lé droe nyang gohlom na, ci neupeugah. Hanjeuet. Lôn biasa hanjeuet. Tanyoe hana mampu. Nyang meunan kuasa Allah. Ya. Manusia, oh, na di Jepang na ipeugah syurga gunong buatan, Teungku Istri. Pat di Jepang. Na ipeugah gunong cara keu macam. Gunong buatan ipeugah. Ha, dari peue ipeugah? Dari tanoh, mampan tanoh jak. Seupôt tanoh? Tangai padum jih peugah tanoh jih. Soe peugah tanoh?